25号在雅加达中区日出画廊举办的国内著名华裔艺术家马永强的个展，展出了马永强自2000年至今的31幅中国水彩画与8幅布面丙烯作品。精彩的展览吸引了众多艺术爱好者的参与。日出画廊董事长杰西卡表示，马永强的艺术作品与众不同，因他掌握的明暗对比技术，使作品栩栩如生，非常的逼真。Karena kalau kita memikirkan Indonesian artist, kita tidak kepikiran Indonesian artist yang bisa menguasai sesuatu yang sangat berbau Chinese painting gitu. Sedangkan kita punya orang Indonesia yang bisa melakukan hal seperti ini dan diakui oleh world stage, udah mendunia gitu. Dan Pak Siddiq ini sebenarnya satu-satunya Indonesian painter yang pernah exhibit di Louvre untuk diundang dan dapat penghargaan. 刚在9月24号迈入85岁高龄的我国著名华裔绘画大师，通常被称作追笔的马永强表示，通过此次以智慧之路为主题的个展，他想传达的是，智慧不是求来的，而是学来的。如古话说，读万卷书，行万里路。他还说，其作品的特色是围绕着有我无我，有空无空如来藏的理念。什么叫做有我无我？就是人不可以以我为主，但是不可以没有我。有我还是有我，但是我不是为了我而生，是为了大众而生。有空无空，如来法的讲法是这样解释：无空，有空无空，好像空，但是其实没有空。这是就是把我们的思想放下来，让我们的心、我们的智慧能够。Saya menikmati lukisan-lukisan beliau, apa ya, tekniknya dahsyat. Ya, saya tadi tanya dia dengan stroke watercolor gitu, dan kemudian dilukis di Chinese paper yang sangat tipis, yang memerlukan teknik tertentu. Kekencangan hancur tuh, dan kalau kita pakai watercolor itu nggak bisa diulang. Kalau kita pakai akrilik, kalau kita pakai oil, ya itu bisa diulang. Dan saya tanya, Pak, ini proses berapa? Dia bilang 1 jam harus finish. Karena lukisan seperti Pak Siddiq itu nggak bisa berhenti, udah kemudian dilanjutkan. No. Dan dia dapat buat dan dia rata-rata 1 jam beres. 日出画廊董事长杰西卡表示，希望通过此次展览能给年轻一代带来启发，并学习马永强的坚持艺术创作的精神。除此之外，展览会上也推出了马永强《智慧之路》新书发布会，该书以3语完成，向读者介绍了马永强的创作历程及展示了其创作的作品全集。据了解，本次展览获得的一部分利润将捐给特殊儿童发展基金会。本次展览将持续至今年的10月18号。美度新闻，李素珍，罗比布拉达玛采访报道。